Oh, mi voz, aves mortais, no recerá de mutable esplendor. Principio a brotar uma flor de entidade, cual todas sus otras flores. Son apenas espinos y dentro de un brillo de cuya gloria apropia esencia, da belleza, invalidece y define. Levanta y vos, país, y con todo entusiasmo de vosos corazones, con todo amor de vosas almas, con pleno fervor de vosa bondad. Bondad. Todo vosso ser empenha em vós para entender um paraíso de sua presença, inalar a fragrância da flor incorruptível, perceber os dois.